Kalata timechoka kumudzi Malawi. Bwande mukulija achimwene kunena maona mtima inetu ndine okondwa kwambiri kuti ndapeza danga lokulemberani kalata ino achimwene anga okondeka mu tsiku ngati ili. Zina zimangona kuchitika komatu sichikhala chinthu chophweka kuti kumacha komanso kumada. Hayi ndithu munthu unelero ndili ndi chimwemwe choopsa chifukwa cha mphatso ya moyo amwene watisunga chauta apa ndi ife pano kufuna kuwuzani zochitika ku Nyasalande. Mundilolenso munthu une tsiku lalero ndiyamikira a Stansi Academy amene tsiku lalero andigulira sitampa nawo kwa makolo amene akufuna zinthu zapamwamba, makolo amene amafunira zabwino ana awo onse akumapita ku Stansi Academy ku Luchenza muja munali a stepe kalikale muja kumeneko ndi kumene kuyambira mwezi umene wa Septemba ana akhala kumwa inki osalisewero. Komanso paliponse pamene pali chikwangwani cha Stansi Private Schools pamenepo ndi pamene pakuchitika nkhani za maphunziro. Kafadala mulamu wanga uja amati moni masiku amenewa sikuti dakhalitsana bwino kwenikweni. Nthawi yapita ndamusunga nthawi yayitali Kafadala, koma zochitika zake ndi zimene pena pake ndikumadziona kuti kusintha kuzakhala kovuta kwambiri achimwene. Nthawi zonse zochitika zake zikunkazibwerera ku mwana. Zinthu zimene zimandipatsa maganizo kuti koma ino kuti zimene zitisunga koma anatsogolera anzake ena kwathu kuno kugumula nyumba ya gogo wina akuti chifukwa choti mukuona kwawo gogoyo amapanga zauthakati akuti kaya gogoyo anapezeka padenga kaya akumala nkhola zosamveka ndiyetu basi akuti ameneyo ndi amene akutha anthu pamudzi pano basi naye ni miyala nyumba yake nayo niligwetse basi tithani naye ndi mfiti zonse pamudzi pano. Ndikukamba pano achimwene Akafadala sakupezeka akhalira phochophocho ntchire kuthawa mapolisa akuafuna zinthu zosakhala bwino. Ndi mlamu wanga inde koma zochitika zake zanditopetsa. Nthawi ina ake ndidakampapo kuti manyasa ambiri tinayiwala kuti munthu nthawi zambiri akamakula ngakhale nzeru zake zimabwerera ku ubwana. Akamapanga zoterezo munthu basitu amalivala dzina la uthakati. Ukumbukira bwino lomwe iwe za malemu anakunyani mu ukalamba wawo. Ukumbukira mmene ankalivutira pena okhaokha amatuluka pakati pa usiku kumaona ngati kwacha okhaokha kumanka ayenda khomo ndi khomo kumagogoda ali bunobuno. Ukumbukira imene nkhani zinkavutira nthawi imene ija anthu akumakuwa kuti mfiti koma ino nokunyani simukuwadziwa mmakhala nawo zaka zonsezi kwambiri chitsikana chawo akulerani zaka zonsezi kodi uthakatiwo akambelero chifukwa choti mwakula amaleka bwanji ukudyani kale lomwe muli makanda adakulekererani njini kuti adzakutafune mutakula. Ujeni ndikudziwa mukudabwa kuti kodi Bwande kati aleroyi ndiye ikuyenda bwanji kwenikweni. Ayitu lero amene wandipangisa kupanga zonsezi ndi Kafadalayo achimwene wandikwana kwa basi. Pena ndimaona ngati kusowa chochita ndi kumenenso pena pake kumupangitsa kuti azipanga zinthu zodamutu ngati zimene akupanga apazi. Kafadala ndi anzake ena ambiri amadzioneka kuti uleso kuchuluka kwambiri ndi amene akumakolezera nkhani izizi za uthakatezi kuzunza magogo nkumanena kuti ayi ndathakati chifukwa akhalitsa nthawi yayitali pa dziko. Nayima pakalilole ndikudziyang'ana ndikamaona imvi mutu mwanga tsopano zikumanga nthenje ndikumachita mantha kuti koma kuti kunanenso ndikulowera komwe kweti kupanda kusamala ndiye kuti nanenso ena akakhoza kumadzanena kuti kanthakati kantaka kameneka muzingonera chimimbacho kuti kummenemo ndi mmene chimasungira mu nyanga zake. Watha anthu ambiri amene ndi chifukwa chake alibe mano anagweruka kalekale anakumana ndi nyama zambiri zolimba. Munthu achabechabe Bwande bwantasa ndawo achabechabe ameneyo. Ulesi kutipangitsa manyasafe kumakhazikika pa zinthu zopanda ni mutu omwe kugwira ena ake ufiti kuti ndi amene akupangitsa kuti zathu samayende. Koma ziyenda bwanji anthu tsiku ndi tsiku ukangocha basi ukatambala kumakamba nkhani zazi. Nyasande pang'ono ndi pang'ono likusanduka dziko lomvetsa chisoni. Inde atsogolera aliwononga tivomereze komanso ife patokha tathandizira kuliwononga. Ntchito osafuna kulimbikira kugwira viwa zibambo vanyunga vawo basi umachoka kumudzi kochiosha monse mwangwangwamo kochikho kaya kovisanza mangundamu mafisi basi kuzakhazikika mtawuni zochitika zosaoneka kusiya minda yabwino ya chonde kwa chonde kumulanje kuzakhazikika kulimbe kumaphikira mapesi kumankatoleza kujompha ngati akhwangwala zochitika zosaoneka. Pamatsiriziro pa zonse koma ndiye kuti kwanena akakuti ndi amene akutilodza silichita bwino chifukwa cha anganga ena aka amene adatipininga kutifulatira. Lero ino achimwene
tapha magogo ochuluka amene timawaganizira kuti amachita za uthakati, tatsogoza kulichera anthu ochuluka, takhesa mwazi ochuluka kwambiri. Mizimu yamene tidatsogoza chifukwa cha ulesi wathu mpakana pano makhabe kuti dandaula. Kodino choncho ndiye minyama ingatithere kafada ndisanami wandikwiyitsa. Ndi ali ndi chikhalidwe chokaonerera asing'anga akudumphadumpha ndi zawo zija kumavinavina mmodzi tchola ngati mphutsi basi lakaidi tsiku lonse amakhala ali kumeneko kumaonerera. Sing'anga kadzati hii panopa ndikufuna ndipite ku Brazil, akaiti amakhala ali chapomwepo. Akati ndani akufuna kupita kukakumana ndi Putin ku Russia, akaiti amakhala ali mgulu limenelo. Akuti muonetsetse kuti mavala mabuluku 5 malaya 4 tikatirira m'manda kumeneko ku Russiako tsiku lonse. Akaiti amakhala kudikirira ulendo wa ku Russia. Kenaka sing'anga amadzati lero kwakwanika ku Russia azanyenga kuti siku libwino ndi basi tiyesenso mawa. Akaiti ndiye kumakhala kowa kubwerera ku nyumba akapeza chakudya chophika mkazi wanga na magetsi. Choncho ayi ndisaname zikundipweteka kwa basi. Ndipo zikatha izizi akuthawa polisizi ndithu amene adzipita munthu osafuna kukula ayi. KD ukangomveka nkhani yokuti akuti iyayi yagwatu kuhelo kwapira ya uthakati. KD ndi amene amakhala yambiri akufikapo. Iyo ndi amene amakhala kuwafotokoza anthu ena ngati mwina mwake analipo. Mmene moti mukuoneka kuti munali anthu 120 mmene mumu koma akuoneka kuti avulala amenewa moti sachiranso onse afa amenewa. Anthu ndimakhala akudikirira kuti timve kuti maliro 120 aoneka bwanji kuti ayiro zazize ndi zena chimwene. KD ndi asing'anga anzake ena amangotenga chitsononkho basi kuchimanga zinthu zina zake, kenaka kuchidzoka mkala, kenaka ndikuchiponya. Ndipo dziwa mbuto ya kalulu inakula ndi tidzaonani ndi amakhala pansi akumakuwa ndege kuno tidzaone malodza. Basi iwo ndiye azikhala akumafotokoza kuti ayitu anakhala ngati ali momwemu akeidino mchitsononkhomu anthu ali patipati. Bwanji nanga sitimaona atafa ndege ikagwa. Maganizo ngati awa tabwerera mbuyo kwambiri kwa nthawi yayitali. Timataya nthawi kulosa zala ena kuti akutidyera masuku pamutu, kutaya nthawi kuti ayi ndithu zathu zitayima, koma nkhani zake zimakhala ngati zimenezi. Ifeyo kwathu kuno amwene izizi zaufitizi zatisaukitsa koopsa. Tikadakhala madolo pa uthakati ndiye kuti bwezi timu yathu yafuko dziko lonse ili nambala 1. Kudzitama timazitama kuti timapita ku Brazil kukaonako pa ndege ya uthakati zija. Bwezi nyumba zathuzi titasinthako tikadyetsera maso kumeneko kukaona nyumba zomangidwa bwino za kumeneko. Bwezi tikumaziuza kuti ayi basi ifeso timanga zonga za kumeneko ku Brazil uko osatitizisa tamanchichi ngati timene tinatoti ayi. Ndife fuko lomvetsa chisoni timalimbikira nkhani zazi zopanda ndi mchere omwe. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande amafuta kunyasalande sunga mvetse.